olete elanud koos ühe või 50 aastat. Mõned asjad suhetes on ikka samad. Mehed ei märka niukseid paigal olevaid asju, nad märkavad ainult neid asju, mis liiguvad. Paarid meie endi keskelt räägivad, millest nende suhe tegelikult koosneb. Ei, see küll päris ei olnud. Päris nii oli. Armumine. Mina olin juba armunud, aga noh, Silveril olid siis igasugused tuudid. Ei ole, mis. Kooselu. Tihti tuleb nagu vait olla ja siis noogutada. Pettumised ja tüli. Ja riided ja sokid. Äratundmisrõõmu ja närvikõdi pakkuv uus romantiline saatesari See vist ongi armastus. Alustab Kanal 2 sellel neljapäeval kell 20.